14 жасқа толған балаларға арналған. Армысыздар, құрметті көрермендер, Қостанай телеарнасында сіз асыға күткен сазы сәлем бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Гүлдана Баймағанбетова. Ал біз атаулы күн иелерін құттықтамас бұрын шығарылымды әсем әнмен бастаймыз. Келген құттықтау хаттарымен жалғастырамыз. Асыл да ардақты ағамыз Накипов Қуанышбай Балмағанбетұлын 70 жыл мерейтойымен құттықтаймыз. Және Накипова Мәдина Мәлік қызымен бірге 50 жыл алтын отау тойларыңызбен шын жүректен құттықтаймыз. 50 жыл бақыт сізге бұйырыпты, ағайын қуанышқа жайылыпты. Бұл күнге жеткенде бар жетпегенде бақыт нұры отбасына құйылыпты. Өсіп өңіп өркейдің ол қызыңмен, биік тұрсың жарқыраған жұлдызыңмен, немерелер көбейіп, өсіп өңіп, шөбереңмен бақытты бол құндызыңмен. Еңбегінің зейнетін көріп енді, отыратын ортада кезің келді. 50 жыл қыз өсіріп, ұл өсіріп, қиындықты тең бөліп бірге жеңді. Ортамызда отырыңыз қос шынар боп, қол сілтейтін алдымызда қос жанар боп, ауырмастан жүзге жетсін жастарыңыз, шөпшекке де жетіңіз қос тұмар боп. Асыл да ардақты Қуанышбай аға, Мәдина жеңге, 70 жас мерейтойларыңызбен және де
елу жыл алтын отау тойларыңызбен құттықтай отырып, қуандық ініңіз, Нұржамал келініңіз, Зәрипа қарындасыңыз, Батырхан күйеу балаңыз отбасынан мына ән шашуды қабыл алыңыздар. Субтитры сделал DimaTorzok.